dengar di luar begini ada orang batuk. Ada orang batuk, tapi kenapa batuk itu bunyi double-double? Iya. Ya, ya contoh. Jadi kebetulan kita lurus ke sana di pintu begini. Oh, ini Pak Itoen dia tidur di sini. Dia tidur. Saya minta cup, saya tidur ke bawah. Pacar tidur tapi dia batuk kan. Ternyata dia batuk. Kita lihat keluar main dia batuk, dia bilang. Jadi bunyi dulu. Jadi kasihan, dia kaki cacat. Sebelah jadi batuk itu terus langsung terlempar naik. Biasanya kalau kita jalan sampai ada kolam cuci kaki dengan lumpur atau pece di kaki itu kan lewat begitu kan langsung cuci begini toh. Terada, Pace punya jalan kemarin langsung kolam itu langsung lewat kolam di belakang baru dia cuci begini ya. Kaki kecil. Iya itu. Gaya baru itu. Aduh, cari begini nih capek begini duduk sedikit dulu. Iyo. Santai Pace, santai. Santai toh. Kenapa? Kasih sender. Sender? Ke belakang, sadar. Sandal. Ya, supaya tahu, saya sedikit Indonesia bahasa saya tahu, sender itu sama saja mengirim. But sandar, saya sandar.